Nggak mau. Mau. Wah, set deh. Kelolodan abang nih ya. Terus abang minta persetujuan ayah buat apaan? Abang mau ke kota, abang masih penasaran sama mimpi-mimpi abang untuk jadi penyanyi dangdut. Kolaborasi sama Nassar, sama Umi Elvi, sama Bunda Rita Sugiarto. Ra, rera, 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 gitu, Bang. Kruwe, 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 kruwe. Gosip apaan ya? Kalian tahu Gofur, Pan? Anak orang paling kaya di kampung ini lagi nyari jodoh katanya. Udah, Nyak, jodohin aja si Linda, cocok. Tapi kan si Gofur kagak ganteng-ganteng amat, Nyak. Emang lu cantik banget apa? Oh jelas, kulit eksotis, muka 11-12 sama Anggun C. Sasmi. Kalau muka kayak kembalian angkot, pas-pasan jangan nyari yang lebih. Kagak apa-apa, kagak ganteng, yang penting kaya. Duit. Kalau urusan calon suami ayah mah harus ganteng, nggak apa-apa nggak kaya. Uang bisa dicari, kalau wajah bisa menentukan keturunan. Kalau nggak cantik, nggak ganteng bisa operasi. Kalau udah kaya mah apa aja bisa. Kalau mau cantik dan ganteng aja tinggal diedit, kan banyak aplikasinya. Foto kali ya diedit. Ngentang ngudung, ngentang ngudung. Kayak lapar. Tunggu bentar ya, kalau ada orang dagang lewat, ntar kakek beliin. Emang kakek punya uang? Enggak. Terus mau beli pakai apa? Minta aja. Ya kita minta-minta dong. Enggak, mintanya cuma sekali. Kalau minta-minta itu baru 2 kali. Kek, kek, sini. Nanya apa tadi? Kakek jualan apa tuh yang dipanggul? Oh ini tongsis buat selfie. Ah, ikut. Oh, enak aja. Siapa yang jualan? Gua mau ke kebun. Ngapain ke kebun? Iya mau nanam singkong lah. Nanya mulu lo ah. Oh iya kek. Kakek punya makanan ya? Baru mau ditanam singkongnya. Ya udah, ntar kalau singkongnya udah tumbuh, bilangin ya. Mau nunggu 3 bulan. Gua bakar kebun lo. Wadidaw. Gini kek. Iya. Cucu saya belum makan. Hah? Itu cucu kamu? Hah? Oh, saya pikir tante kamu. Hah? Kalau mau makan ke rumah kakek aja. Rumah kakek tuh deket dari sini. Cuman sekali naik turun gunung. Ya, mau ya? Asik, dapat makan. Sayang, nama kamu siapa? Rara. Oh, panjang banget namanya tuh. Pendek ya. Itu kakek yang panjang-panjangin. Iya. Nama kakek siapa? Topit alaipit kuda lari kejepit. Kalau nama kakek B to the O to the B to the B to the Y. Bobby dong kek. Ayo kita ke rumah kakek yuk. Ayo. Yuk kita jalan. Oke, goyangannya. Kakek Bobby sama siapa tuh? Kakek Bobby sama siapa tuh? Ini ketemu tadi di jalan. Kok bawa-bawa anak kecil segala? Jangan-jangan jaringan penjualan anak di bawah umur ya? Muka sama mulut sama-sama jelek. Ini cucu ayah. Ya, kalau itu cucu kakek, mana buktinya? Ini beneran cucu saya. Ngaku-ngaku cucunya, mukanya aja nggak mirip. Wadidaw. Kalau emang itu cucu kakek, mana coba akte kelahiran, kartu keluarganya, mana bawa kagak? Ngapain saya bawa akte kelahiran kemana-mana? KTP aja saya nggak punya. Lah, kakek kagak punya KTP? Wah, kakek teroris ya? Wah. Enak aja lo ngomong, ayah bukan teroris. Tapi? Teror asik, puas lo. Wah, ada capnya dong. Hah? Cuk. Yaudah, Nyak, ayo pulang dulu. Ya, hati-hati. Ya. Pakai sabar ya, Kek. Orang sabar, lubang hidungnya lebar. Nggak mau, nggak. Ngompol-ngompol. Nggak mau ngomong. Ah, kepleset lagi. Ngomong-ngomong, Rara sama kakek dari kapan belum makan? Kalau Rara sih dari kemarin. Kalau kakek dari kemarin, kemarinnya lagi. Wadidaw. Terakhir Rara lihat kakek ngemelin tumpang. Masa nyemilin tumpeng? Salah dong. Nyemilin tuh timbel komplit lagi. Tunggu ya, kakek mau ambil dulu. Makanan. Ambil wudhu buat nyolatin lu. Mati dong saya. Kakek kurang aja. Jangan didengar ya. Waduh, cangkul dibawa-bawa nih. Wah, nggak ada makanan apa-apa nih. Oh, ini. Kasih makanannya dikit aja. Tak habis, mubazir. Kan Allah nggak suka sama orang yang buang-buang makanan. Kambing. Kucing, Kek. Oh iya, malum udah tua. Kucing, lu muncul dari mana lu, ha? Nggak penting dari mananya, yang penting kenapanya. Kenapanya? Tar. Kok kucing bisa joget sih? Ngomong. Oh iya, malum udah tua. Kaget ya, aku ngomong untuk hal penting aja. Hal penting apaan tuh? Kenapa kamu ngasih sedekah makannya ragu-ragu? Kayak nggak ikhlas. Bukannya gitu. Takutnya kalau gua kasih makan banyak, ntar nggak habis. Kan mubazir. Dikit dulu jadinya ngasihnya. Dia kan berdua sama cucunya. Tapi kan cucunya masih kecil. Makannya juga pasti dikit. Hah? Mereka sedang kelaparan. Kalau bersedekah, berikan makanan terbaik yang kamu punya. Dan Allah akan menggantikan makanan yang kau sedekahkan dengan rezeki yang berlimpah. Oh gitu. Oh. Hah, kemana tuh kuda? Kucing. Wujudnya nggak ada, suaranya masih ada aja. Tapi bener juga apa yang dibilang sama tuh ikan. Kucing. Kalau ngasih sedekah itu nggak boleh tanggung-tanggung. Allah akan melipat gandakan sedekah kita. Kalau gitu kasih yang banyak aja deh. Kamu pasti capek ya? Ya, maafin kakek ya. Aduh. Kek, di sini. Iya, ini minumnya. Ini makanannya. Nih, ayo makan, Kek. Rara, jangan dihabisin. Kok jangan dihabisin sih? Piringnya. Ngomong dong, kakek. Ayo makan. Makan, Rara. Ada lalar lagi. Lalat. Mohon maaf ya kalau makanannya kurang enak. Yang masak nenek-nenek udah gitu nggak pakai mecin. Tapi pakai garam kan? Enggak juga. Patasan anyap. Ngomong-ngomong neneknya mana nih? Nenek lagi ke pasar jualan diri. Astagfirullahaladzim. Kenapa dibiarin jualan diri? Itu dosa. Hah? Wadidaw. Jualan sendiri, Kopea, bukan jualan diri. Jualan sayur, kayu bakar, buah-buahan, dan lain-lainnya. Oh, lu sih kalau ngomong itu jangan salah-salah. Lo yang salah paham, asinan. Makanannya enak. Alhamdulillah deh kalau enak, kakek makan aja sampai kenyangnya. Kalau nggak habis, boleh dibungkus. Baik banget kakek ya. Oh iya, ini rumah kok sepi banget ya. Anak-anak lu pada kemana sih? Kok muka lu ditekuk gitu kayak pintu angkot? Iya, sedih aja. Belum dikasih anak sama Tuhan. Kemarin mau ngangkat anak, dimarahin sama induknya. Kok dimarahin? Iya, ngangkat anak ayam. Lu sih agak-agak gimana gitu. Kakek, kita boleh nggak tinggal di sini? Emang Rara kenapa? Kaki Rara pegel jalan mulu. Oh. Kek, boleh nggak saya sama cucu saya tinggal dulu di sini sementara? Waduh, gimana ya? Nanti deh ya, gua mau ngobrol sama bini gua dulu ya. Alhamdulillah boleh. Ngomong dulu nanti, botol minyak angin. Salah lagi. Sayur, sayur. Sayur, Neng. Neng, sayur, Neng. Assalamualaikum. Pembeli nih. Abang, katanya abang mau kebon. Ngapain nyamperin ke sini? Baru tinggal bentar aja udah kangen ya. Abang kangen sama bau balsam yang melekat di badan lo. Orang mau dikangenin, bau wanginya saya, ngapa jadi bau balsamnya? Lah coba itu, wangi apaan? Lo pan pakai minyak jelantah. Lu bilang mau ngelembabin badan, lah gua kata lo orang apa gorengan lo? Enggak, maksud abang kesini, abang mau minta persetujuan Umi. Abang minta persetujuan aku Umur bang, udah uzur. Wadaw. Saya tuh lelah habis semua ini bang. Wadidaw. Lu ngomong apa sih, Mi? Siapa yang mau kawin lagi sih? Hah? Hah? Emangnya nggak mau? Kawin lagi? Nggak mau. Nggak mau. Mau. Wah, set deh. Kelolodan abang nih ya. Terus abang minta persetujuan ayah buat apaan? Abang mau ke kota, abang masih penasaran sama mimpi-mimpi abang untuk jadi penyanyi dangdut. Kolaborasi sama Nassar, sama Umi Elvi, sama Bunda Rita Sugiarto. Ra, rera, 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 gitu bang. Kruwe, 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 kruwe. Aduh, impian abang untuk menjadi penyanyi dungdat. Dangdut. Dangdut. Udah abang kubur cetek-cetek. Sebab abang dikasih ramuan tuh sama si Nassar yang bikin suara abang pales. Sekarang nih yang mau abang omongin nih, maksudnya di rumah tuh sekarang ada kakek-kakek sama anak kecil mau numpang di rumah kita. Ah, ini numpang apa Manggarai apa Blok M tuh? Ngapa jadi kayak bis kota sih, Mi? Maksudnya tuh orang mau numpang makan, minum, buang air, mau numpang tidur juga. Ya Allah bang, kita tidur duaan aja udah empet-empetan. Ini tambah dua orang lagi mau jadi apa? Iya jadi empat dong. Lu gimana sih dua tambah dua ya empat. Sih. Lu aja nggak ngerti lu. Bapak ada ngeliat kakek-kakek bawa cucunya nggak? Oh, kakek-kakek tua ini? Ya kakek-kakek pasti tua lah bang. Setua saya nggak? Kalau setua saya kenapa cari yang lain, Neng? Di depan mata ada. Neng, di sini mah kakek-kakek, nenek-nenek tiap hari juga seliweran. Neng, sini Neng. Tadi katanya lagi nyari orang ya? Iya, saya lagi nyari kakek saya sama adik saya. Oh, ciri-cirinya bagaimana tuh? Ciri-cirinya tuh kakek-kakek bawa cucu. Nah, cucunya tuh sekitar umur 4 tahun, cewek, rambutnya dikuncir 2, mukanya lucu. Wadidaw, itu anak namanya siapa terus pakai baju warna apa? Terakhir Aye ketemu sama si Rara, Rara tuh pakai baju merah. Kakek kamu namanya Topit bukan? Ah iya benar. Mi, itu kakek sama cucunya yang lagi ada di rumah kita. Oh yaudah deh bang, abang mendingan anterin neneknya ke rumah. Ntar Aye nyusul kalau dagangannya udah selesai. Oh iya deh, ya udah kalau gitu ikut sama kakek yuk. Beneran? Bener dong, masa bohongan mainan dong. Makasih. Umi, abang pamit ya. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam Ayo, bang. ayo. Ampun deh nya sama lo Linda. Udah tahu ngompol dari semalam, bukannya jemput dari pagi, malah asik aja ngerumpi. Shh. Lupanya. Linda, lo tuh anak perawan, udah mau nyak jodohin sama si Gopur, masih aja ngompol. Mimpi mandi hujannya semalam. Kagak sekalian tuh, lo mimpi mandi kembang tengah malam di kuburan. Ya elah Nyak, jangan marah-marah ngulu ngapa. Kan kagak sengaja. Lagian mana ada sih orang yang mau ngompolnya? Kalau kagak sengaja, kagak lo balik, lo jemur tau nggak? Untung tadinya masuk kayak ke kamar lo. Pas nyak masuk nih, nyak endus-endus, pesing nih. Pas nyak balik kasurnya, deh, pesingnya Linda ya kan? Deh, sekarang nih lo sikat kasur pakai sabun, lo jemur. Kalau kagak kering gimana Nyak? Lo tidur di kamar mandi sono. Kakek, Rara, Kek, bangun Kek. Alexa, ngapain kemari? Gak kebalik Kek nanyanya. Harusnya Alexa yang nanya. Kakek sama Rara ngapain di sini? Kakek nggak mau Rara dibawa sama Enya dan Babe lu. Kalau mereka mau pisah, ya pisah aja. Jangan bawa cucu aye. Mendingan Rara kakek bawa kabur. Kek, pulang yuk. Semua orang pada khawatir kakek sama Rara nggak ada. Ya, pulang ya. Nggak mau, lu aja yang pulang. Kakek sama Rara mau di sini aja. Ayo Rara kita masuk. Di luar ntar kita masuk angin lagi. Yuk masuk yuk. Anggap aja rumah sendiri. Wow, emang rumah gua kan ini Ferguson. Ayo. Ba. Ba. Meong, meong. Wah hebat. Lu sekarang udah bisa suara kucing, padahal kan diajarinnya suara kambing. Jomblo, jomblo. Wah, lu bisa ngomong sekarang. Ah, lucu lah. Kebanyakan nonton Lenong Legenda nih pasti nih, jadi lucu. Gopur, Gopur. Udah waktunya lu nikah nih. Oi, Emang lu kagak mau nikah, Pe? Babenya. Ya, Aye mah pengen banget sih Nyak nikah. Terus kenapa? Lu sekarang masih jomblo? Aye masih jomblo, soalnya Aye belum nikah. Kakek-kakek ganti kulit juga tahu kalau jomblo belum nikah. Lurusin tuh anak lu. Puyeng gua. Hidup lu tenang. Semua itu ada isolatifnya. Solusi. Apa solusinya? Kita buat sayembara. Nah, nanti kita jodohin sama si Gopur. Kita kan bukan turunan raja, kenapa bikin sayembara? Yang kayak begini paling turunan puncak. Tapi pan, kita orang kaya, Be. Kita tuh orang kaya itu bebas. Ya udahlah, sekarang lu bawa deh tuh anak lu Gopur ke pasar tuh. Ke pasar? Ngapain, Be? Ya cari calon bini, siapa tahu ada yang cocok di sono. Nyari calon bini kok di pasar, emang ada yang jual? Tahu dapur ah. Maksudnya lu ke pasar lihat-lihat sono, siapa tahu ada yang cocok, ya kan? Iya. Yaudah yuk ke pasar yuk. Nya juga pengen belanja nih, yuk. Iya. Bang. Iya. Be. Waalaikumsalam. Salam. Pilih yang bagus, Pur. Yang pas, jangan kegedean. Nukernya susah. Asik. Aki-aki. Iya. Wah, kuning amat. Makasih ya, Nek. Udah ngizinin si Rara tidur di kamar nenek. Ah, iya, sama-sama. Alexa. Nenek mau nanya dia sama Alexa. Kalau Alexa bisa sih kepisah sama adiknya Alexa. Kan sekarang udah nggak pisah, udah ketemu lagi sama si Rara. Ya, maksudnya sebelumnya, kenapa bisa kepisah? Jadi, ayah sama si Rara itu tinggal sama orang tua kita. Tapi, karena mereka udah pisah, jadi tinggal di rumah masing-masing. Nah, ayah sama si Rara tinggal sama kakek. Lanjutin dah tuh kakek, bagi-bagi dialog. Nah, kedua orang tua mereka yang pisah itu maksa kedua anaknya biar mereka yang rawat semuanya. Tapi Rara maunya sama kakek. Daripada Rara diambil salah satu dari mereka, mendingan kakek bawa aja. Rara sama kakek pergi dah tuh. Terus saya cari. Alhamdulillah ketemu. Boleh tahu nggak kenapa emak bapak lo pisah? Mereka udah beda keyakinan. Hah? Maksudnya beda agama gitu? Agamanya sih masih sama. Ya, pokoknya mereka udah beda keyakinan. Maksudnya? Jadi, Nya Aye itu yakin banget kalau dia tuh masih cinta sama Babe Aye. Nah, Babe Aye, dia nggak yakin kalau dia masih punya perasaan sama Nya Aye. Ya udah, beda keyakinan kan? Nenek Umi, boleh kan Aye, Rara, Alexa nginap di mari sampai suasana rumah adem. Kalau Alexa boleh. Kalau lu ada tempat. Nah, gua kasih kardus terus gua kasih lampu. Emang anak ayam. Iya, boleh. Aye kesian sama lu pada. Tapi begini keadaannya. Tapi kalau urusan baju, ya pakai baju nenek aja. Alexa pasti nggak mau baju kan? Kakek pinjam juga baju nenek ya. Wah, repot ntar gua salah meluk lagi lu. Wah, gua kira bini gua. Buru lu. Mendingan kan Alexa bantuin nenek jualan di sini daripada di rumah aja kan? Iya, Nek. Ini pengalaman terseru Alexa. Sebelumnya Ayah nggak pernah jualan. Kalau nenek seumur-umur jualan. Iya. Mata. Lihat yang bening dikit, matanya hijau. Ya, namanya juga jarang cewek cantik ada di pasar. Cewek-cewek sini kan bawa bumbu dapur semua. Cucu enek. Adek sayang, lihat tapi mukanya mirip. Dia 17 tahun, saya 18 tahun. 18 tahun zaman company ya, Nek? Udah sore lu pada pergi ah. Beli kagak nyempit-nyempitin iya lo. Gue colok bang tahu. Beli. Mau beli? Nih. Ah, nggak ada duit. Sekarang ya. Oh, ini. Iya, mau nyari obat buat kakek ayah. Mau ditemenin nggak? Ya mau lah, biar ayah dia temen ngobrol. Sebenarnya jalan-jalan ke hutan itu bahaya loh. Ya, tapi kan demi kakek ayah, ayah tuh harus ngeberanin diri. Oh ya, makasih ya, lo udah mau nemenin ayah. No problem. Ayah juga udah lama gak jalan-jalan ke hutan daripada gabut. Iya, yaudah yuk. Yuk. Si Rama ngapain ikutin juga sih? Nyak, kalau si Rama yang dimakan sama macan gimana, Nyak? Biar gimana pun juga kan dia tetap sepupu ayah, Nyak. Duh, semoga kagak terjadi apa-apa dah. Amin. Lu ngapa manyun bae sih? Satu tambah satu jadi 2 per 1. Apaan sih? Kalau ada apa-apa tuh bilang. Kok gue pakai kode-kodean? Nya tuh kagak bisa baca bahasa kalbu. Hanya, masa gitu aja nggak ngerti? Ya kagak ngerti lah, lu udah tadi manyun-manyun doang. Emang lu pengen apaan sih? Lamarin Alexanya. Buset dah, lu pikir ngelamar anak orang asal ngelamar aja? Kudu ada perkenalan, sama-sama saling suka, punya komitmen, baru lu bisa ngelamar. Semua tuh butuh proses, Gopur. Nah, nggak mau, pokoknya aye mau dilamarin Alexa. Yaudah, ntar nyababe lamarin dah. Nggak mau ntar, maunya sekarang. Kagak bisa sekarang, Gopur. Lu kalau dibilangin ngerti dikit ngapa sih? Pokoknya aye mau dilamarin sekarang, kalau enggak aye bakal kabur. Aye kabur aja, nya nggak sayang sama Gopur. Gopur! Buset dah! Gopur! Bang! Gopur kabur! Bang! Alexa, Alexa. Yakin mau masuk sini? Ya ayah yakin lah, Madon Sambilotonya ada di kawasan hutan terlarang ini. Kok ayah takut ya? Serem kalau udah ditulis pelang kawasan terlarang. Harusnya kita jangan masuk sini. Kalau ragu, gak apa-apa lu pulang aja. Ayah bisa sendiri kok. Yaudah ya, ayah temenin lo. Mau balik lagi, tanggung udah jauh. Ya udah, makasih ya. Yuk kita masuk. Yuk. Waduh, Alexa kemana ya? Oh nggak kelihatan, nggak pulang-pulang. Balik rumahnya kali, Be. Ah, aneh. Anak zaman sekarang di mana sih kerama tatanya? Tata keramanya? Kan harusnya kan ada peribahasa datang tampak muka, pulang tampak punggung. Oh, itu mah buang kali, pulang tampak tua, balik tampak uzur. Wadidaw, daripada Umi pergi tampak sehat, pulang sudah wafat. Coy, oh. Udah, udah ya. Besok ayah jualan sendiri aja lagi. Ya udah, begitu adanya. Enak kan? Eka, Linda, sini dia. Tadi yang ngeliat Alexa nggak lo? Kagak, ngelayap kali Nek. Ngelayap emang ular. Itu mah ngerayap, ini ngelayap. Makanya jangan suka nambung orang sembarangan. Taunya anaknya nggak bener kan? Orang yang paling bener, jangan seujun sama orang. Udah kayak bener aja diri lah. Bentuk daunnya kayak apa sih? Bentuk daun sambiloto itu panjang-panjang gitu. Udah pernah lihat? Waktu di sekolah pernah ada pelajaran tentang tumbuhan. Nah, ayo lihat daun itu. Oh, oke. Hah? T-Rex! Kabur, kabur, kabur! Bentar, bentar, istirahat dulu. Alhamdulillah kita bisa lepas dari kejaran tuh T-Rex. Aduh, istirahat dulu bentar. ada suara nggak ada orangnya? Iya, aku di samping kanan kamu. Samping kanan? Mana? Itu kiri, aku di kanan. Kanan. Hah? Kupu-kupu, kok bisa ngemeng? Ngomong. Iya itu. Aku tahu kenapa kamu menangis. Kamu mau sama Alexa kan? Hah? Ih, kok kamu tahu sih? Emangnya udah viral banget ya, sampai kupu-kupu aja tahu. Kalau kamu benar-benar suka dengan Alexa, kamu harus menolong dia. Aku melihat Alexa dan temannya disekap oleh penjahat di penjara dalam hutan. Hah? Apa? Ayo aku tunjukkan jalan ke tempat Alexa dan temannya disekap. Kamu mau bantu kan? Iya, aku mau. Kepalanya kok gitu? Hah? Aku mau. Itu boneka dashboard. Terus gimana dong? Bodoh amat. Kupu-kupu, tunggangin aku. Tungguin. Kupu. Ini kita di mana? Pak, bukan kita dong. Kok di penjara gini sih? Diam, berisik, jangan banyak emeng. Nggak ada yang denger juga teriakan kalian di sini. Pak, lepasin kita, Pak. Ayo cuma mau nyari obat buat kakek ayah doang kok. Ya, lepasin ya. Apa salah kita, Pak? Kok di penjara? Kagak usah mikirin kakek ya. Lebih baik kalian mikirin diri kalian sendiri. Gimana caranya bisa keluar dari sini dan selamat. Tapi sayangnya kalian nggak akan bisa keluar dari sini. Bos, ini hasil tangkapan kita, Bos. Tangkapan ikan kali tangkapan. Cantik-cantik, bro. Keluarin kita! Cantik-cantik. Salah sih. Ini berdua kalau kita jual ke luar negeri, mahal. Ya? Pasti untung besar kita, Bos. Iya, Bos. Kalian kok jahat banget sih, seenaknya jual kita. Kalau ini terjadi sama anak dan adik kalian gimana? Lepasin kita! Bodoh amat. Di mana sih kupu-kupu? Jauh amat. Nah, itu mereka. Ayo cepat bantu. Aku pergi ya. Dadah. Aduh, perut mules lagi. Aman, aman. Untung nggak ketahuan. Aduh, becek amat sih. Ih, becek amat sih nih. Apaan nih? Mau ayah selamatin ya? Ya mau lah. Tapi zaman sekarang pan nggak ada yang gratis, jadi kudu ada bayarannya. Tapi pan ayah nggak bawa duit, gimana cara bayarnya? Udahlah cepetan bukain. Kagak usah kebanyakan drama. Ini bayarnya bukan pakai duit. Terus kalau kagak pakai duit, pakai apaan? Pakai ayah malu ngomongnya. Ngomongin ya. Syaratnya lu kudu nerima lamaran aye. Hah? Tapi kan udah iyain aja. Sekarang yang penting kita bebas dulu. Kalau urusan lamaran mah belakangan aja deh. Iya, ayo mau. Cepetan bukain. Hah? Mau?